Хула кунӗнче Шупашкарта чемпионсен кубокне выляттарчӗҫ. Парнесемшӗн ҫулленех ӑмӑртура 14 спортсмен тупӑшать. Чӑваш боксерӗсем хальхинче Мари Эл, Хусан, Чечен тата ытти халӑхсенчен пуҫтарнӑ спортсменсемпе вӑй виҫрӗҫ. Шупашкар спортсменӗ Дмитрий Шмелев Хусантан килнӗ Ленар Сулеймановпа тупӑшрӗ. Тӗп хулари кӗрешӳҫӗ кӗске вӑхӑтра хирӗҫ тӑракана ҫавӑрса ҫапса малалла хускалма та памарӗ. Чемпионсен кубокне ҫӗнсе илессишӗн хӗрсем те тупӑшрӗҫ. Шупашкар спортсменӗ Полина Петухова йывӑр пулсан та ылтӑн медаль ҫӗнсе илме пултарчӗ. Ҫак ӑмӑртусем Полинӑшӑн кикбоксинг тӗсӗпе Европа кубокӗшӗн тупӑшӑва хатӗрленмелли тапхӑр ҫеҫ пулчӗ. Малашне хӗр хӑйӗн умне пысӑк тӗллевсем лартать. Паянхи кун пирӗн республикӑра та хӗрсем пӗтӗм енӗпе те спортра палӑрса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хитре хӗрсем пирӗн ҫак паянхи ӑмӑртура та кӑтартрӗҫ, мӗнле хитре хӑйсене тытма пултараҫҫӗ вӗсем. Хӗрсем спортра питӗ пултаруллисем. Ҫавӑнпа та вӗсене пурне те ӑнӑҫу сунас килет. Чемпионсен кубокӗ ӑмӑрту кӑҫал 11-мӗш хут иртрӗ. Хаклӑ парнесене 5 Шупашкар спортсменӗ ҫӗнсе илчӗ. Ылтӑн медале Тунисра ҫуралса ӳснӗ Шупашкарта вӗренекен Дихман Сейфетдин тивӗҫрӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Дмитрий Ковалев, Арина Гавилян.